Uluk fahe ona ita, loromonu lorosa'e. Agora ha'u fundadór, ha'u mak lori ema sira-ne'e ba Fretilin, sira mak aat liu fali, ha'u mak arame fali. Ha'u mak traidór fali. Ne'e mak realidade. Kontinua hakarak fahe. Kontinua hakarak fahe ita, atu tau ita para kontra malu. La iha intensaun atu lori povu ne'e ba unidade ida. Uma lisan ida-ida kontribui ba liberta pátria. Uma lisan ida-ida tenke kontribui para atu harii uma lisan boot nasaun. Uma lisan ida-ida tenke kontribui para harii uma lisan boot ida nasaun. Ita hotu la hanoin hamutuk, sei la iha alternativa para atu kobre fali osan ne'e. Ne'e reál. Se ita kontinua despeza hanesan agora daudaun, mai husi kotuk. La'ós tinan 10. Ba ha'u tinan 5, tinan 7, osan hotu ona. I mohu la'ós ba investimentu produtivu. Mohu ba despeza. Ba despeza de'it. Se mohu ba investimentu produtivu, ne'e oinsá. Agora se mohu de'it ba gasta de'it. Ne'e maka ita tenke haree. Ne'e maka ha'u sei halo apelu para ita atu tuur hamutuk para iha konsensu. Atu buka dalan ida ne'ebé. Se lae ita-nia rai ne'e tusan de'it, tusan de'it, tusan de'it, tama barbarak ona. Ita halo tusan ohin, aban-bainrua ita-nia oan-oan sira mak tenke selu. Selu saida? La iha dalan. La iha dalan. Entaun, ita hanoin de'it mak kadoras atu mai, kadoras, mina ne'e husi Sunrise atu mai. Ita la ko'alia buat seluk. Timor, aban-bainrua atu hariis bee la iha, hariis mina-rai. Ita hanoin de'it kadoras tenke mai. Ita hotu hakarak kadoras atu mai. Mas kadoras ne'e mai para atu haburas ita-nia ekonomia. La'ós mai para atu lori tan tusan mai. Ita tenke estuda didi'ak. Hakarak ita hotu hakarak.